Ibisokozo bihayagiza ijambo ry'Imana. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Churaranga Churaranga Inangiri Churaranga ndavyibutse. Churaranga niryo jambo ryavuyemo ijambo rivuga ngo izaburi. Soma izaburi ya 47 ku murongo w'indwi, nawe twisangira ibyo byiza by'ijambo ry'Imana nshuti yacu. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. kandi umugabo Yoho, nukuvuga iryo ni izina bwite ry'Imana ya Isirayeli. Mu Giheburayo niho bavuga ngo Yahwe. Soma ihunguka akarongo gatonya ka gatatu ku murongo wa 15, nawe dusangira ibyo byiza by'inkuru nziza y'ijambo ry'Imana mugenzi wacu. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Hazazeli Yoho, iryo ni izina bwite ry'ishetani yo mu bugaragwa. Soma bene Levi ikigabane cya akarongo gatonya kibiri na akarongo gatonya ka 32, akarongo gatonya ka 32 gushika ku karongo ka 18. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Itaki Yoho, itahi na kindi kibanza abami ba Kanahani bagwanirako. Soma abacamanza ikigabane cya 5 ku murongo wa 19. Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Danieli Yewewe, nukuvuga ko nabonye Imana yanjye mbona nkubone kandi nkaba nyiriho gushika uyu munsi. Soma Amamuko ikigabane cya 32 gushika ku karongo ka 31. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Berisheba Bisigura iriba ry'indahiro. Mu Giheburayo naho bavuga ngo Shipeya. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Gorogota Bisigura Gabata mu rurimi rw'Igiheburayo. Mu Kirundi naho bisigura ikibanza cy'agahanga. Soma Yohani ikigabane cya 19 ku murongo wa 17, nawe dusangira ibyo byiza by'ijambo ry'Imana. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Totoroto Yoho, bisigura Gabata mu rurimi rw'Igiheburayo. Mu Kirundi naho bisigura ikibanza Pilato yicaramo akimanza. Nihaje gucira urubanza Yesu akabona ko Yesu atacyaha afise kandi niho yari yicaye. Soma Yohani ikigabane cya 19 ku murongo wa 13, nawe dusangira ibyo byiza mugenzi. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Yatsman Yoho, bisigura ikibanza cyagenewe kuganirwamo amavuta y'imizeti. Mu Giheburayo naho bavuga ngo Gatsheme. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. Kadaheranda gose Yewewe, nukuvuga kuri mu kibanza kirusha ahandi iteka mwisengero. Soma ihunguka akarongo gatonya 26 ku murongo wa 33. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. none ndakubaza umupfasoni Mariya Polina Jariko yakoze iki? Yewewe, uwo ni we yatanguje igikorwa cya Papa cyo gukwiza inkuru nziza ya Yesu Kristu ku isi yose. Sokwe Sangira Sokwe soma ijambo ry'Imana. none ndakubaza ijambo yubile bisigura iki? Yewewe, ijambo yubile ni ijambo y'akanyamuneza itumira igihugu cy'Imana cy'Imana guhimbaza yubile y'imyaka 50. Mu Giheburayo naho bavuga ngo Iyabe
tumenyesha inkuru nziza ya Yesu Kristu ku isi yose. Sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana kutotahaye ukongera ukunda. yewe we nukuvuga ko ndi intungane nkongera nkaba umucumuzi. Soma Abami ikigabane ca 29 ku karongo ka 18. Sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana Furugata ngo n'ururimi rw'ikirati none wasobanurira mu Kirundi. yoho ni Bibiliya nyerana. Sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana mana hu yewe we ukuvuga ati mana yanje ibyo n'ibiki. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana Taita 10 ukuvuga ati ndabigutegetse wakigemewe byuka. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana isigura ati nyigisha. none byaguzwe cyane igihe nikote muyagendera Yesu mw'ijuru. Soma Yohana ikigabane ca 3 ku karongo ka 2 gushika ku karongo ka 6. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana. Sisera yewe we Sisera n'umwe yasaba amazi ya Heli akamuha amata y'ikivuguto akayamuhera mu gikombe c'intwari. Soma Abacamanza ikigabane ca 5 ku karongo ka 25 nawe twisangirira ivyo vyiganjutiya. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana. none ndakubaza kimwe guteranya kimwe bingana bingana. yoho bingana Imana imwe rudende ufata yindi Imana ihari. hahiriwe abumva ijambo ry'Imana bakarirangura uko Imana ishaka njutiya. sokwe sokwe soma ijambo ry'Imana. bahari Zeburi yewe bahari Zeburi n'Imana ya Hekeroni shabuja w'amasara. Soma Abami ikigabane ca 2 ku karongo ka 4. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana. ko niyo hagiriye iriba rya Silomu. yewe we ukuvuga ko uciye ubintumwa. Soma Yohana ikigabane c'9 ku karongo ki. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana. Gatolika nyeranda. yewe we ukuvuga ko yagenewe bose. sokwe sangira sokwe soma ijambo ry'Imana. Eusebius Sophronius Hieronymus. yewe we ayo n'amazina y'umuvunyi w'abasomyi b'ijambo ry'Imana. Yoronimu mweranda yahora yitwa kera akiri umwana. urakoze. mubakomera amashyi menshi cyane. mubakomera amashyi menshi cyane. Bwana